Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu Świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się w ogrójcu, zmiłuj się nad nami. Jezu, krwawym potem oblany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na twarz upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pocałunkiem przez zdrajcę wydany, zmiłuj się nad nami. Jezu, pojmany i związany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Annasza odesłany, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Kajfasza prowadzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, w policzek uderzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, po trzykroć od Piotra zaprzany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy wyszydzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do więzienia wrzucony, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez noc całą w ciężkich mękach zostający, zmiłuj się nad nami. Jezu, przed Piłatem niesłusznie oskarżony, zmiłuj się nad nami. Jezu, do Heroda odesłany i tam wyśmiany, zmiłuj się nad nami. Jezu, za gorszego od Barabasza uznany, zmiłuj się nad nami. Jezu, okrutnie ubiczowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, cierniem ukoronowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, przez żołnierzy naigrawany i opylwany, zmiłuj się nad nami. Jezu, na śmierć krzyżową osądzony, zmiłuj się nad nami. Jezu, ciężki krzyż dźwigający, zmiłuj się nad nami. Jezu, pod krzyżem upadający, zmiłuj się nad nami. Jezu, do krzyża gwoździami przybity, zmiłuj się nad nami. Jezu, na krzyżu wiszący między łotrami, zmiłuj się nad nami. Jezu, bluźnierstwami urągany, zmiłuj się nad nami. Jezu, modlący się za krzyżujących, zmiłuj się nad nami. Jezu, skruszonemu łotrowi raj obiecujący, zmiłuj się nad nami. Jezu, swoją matkę świętemu Janowi oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, duszę w ręce Boga Ojca oddający, zmiłuj się nad nami. Jezu, za nas konający i umierający, zmiłuj się nad nami. Jezu, po śmierci włócznią przebity, zmiłuj się nad nami. Jezu, z krzyża zdjęty i pogrzebany, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Jezu. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Jezu. Od potępienia wiecznego wybaw nas, Jezu. Od zła wszelkiego
Wybaw nas, Jezu, przez miłość, którąś nas ukochał. Wysłuchaj nas, Jezu, przez boleść Matki Twojej. Wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Jezu, usłysz nas. Jezu, wysłuchaj nas. Módlmy się. Boże, któryś przez mękę jednorodzonego Syna swego i przez Jego krew wylaną z pięciu ran odrodził ludzką naturę skażoną grzechem, prosimy Cię, udziel nam łaski, abyśmy czcząc nabożnie Jego mękę zasłużyli sobie na niebieskie uczestnictwo w owocach odkupienia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela. Rozmyślania o gorzkiej męce Pana naszego Jezusa Chrystusa, które wiele lat temu napisał ojciec Klemens. Matko Przenajświętsza, w której błogosławione ręce złożył Pan Jezus wszystkie skarby łask Bożych, sercem Jego nam nabyte i w sercu Jego zawarte. Wyjednaj nam wszystkie łaski, jakie widzisz dla dusz naszych najpotrzebniejsze, abyśmy czcząc i wielbiąc tu na ziemi serce Syna Twojego, Pana naszego, Jezusa Chrystusa, wraz z Twoim niepokalanym sercem czcili je i wielbili u stóp Twoich w niebie na wieki. Amen. Jezus spotyka płaczące niewiasty. Nie płaczcie nade mną. Wśród bezbożnej i okrutnej rzeszy, która wiodła Zbawiciela na ukrzyżowanie, znalazły się także serca dobre i litościwe. Spotkał Jezus na bolesnej drodze swojej gromadę niewiast, gorzko płaczących nad niewinną męką Jego i niesprawiedliwym skazaniem na śmierć. Wzruszony tak serdecznym współczuciem, zwrócił się ku nim i rzekł do nich kilka słów pełnych łaskawości, pełnych też Bożej nauki i przestrogi. I szła za nim, mówi Ewangelia, wielka rzesza ludu i niewiast, które płakały go i lamentowały. A Jezus, obróciwszy się do nich, rzekł: Córki jerozolimskie, nie płaczcie nade mną, ale same nad sobą płaczcie i nad synami waszymi. Przez te słowa wyświadczył im Jezus, jak to zobaczymy, wielką łaskę. Zastanówmy się nad ich znaczeniem. Nie nade mną płaczcie, mówi Pan Jezus. Nie dziwne to, że litościwe niewiasty rzewnie płakały na widok cierpień Zbawiciela. Jak miały nie płakać, patrząc na Jezusa, jak powrozami spętany, cierniem ukoronowany, ciężkim krzyżem obarczony, własną krwią zbroczony, od znużenia prawie konający, a mimo to jeszcze przez okrutnych żołnierzy i oprawców poniewierany, bity i popychany. Powoli, z wytężeniem ostatnich sił, wstępował na Kalwarię. Tę boleść ich powiększał jeszcze widok dziewiczej Matki Jezusowej, która w pewnej odległości szła za Bożym Synem swoim, pogrążona w boleści. Czemuż więc Jezus mówi do nich: Nie płaczcie nade mną?
Czy może te łzy nie były mu przyjemne? Przeciwnie, jako objaw współczucia miały wysoką wartość w oczach jego. Wszak on sam płakał nad śmiercią Łazarza. Płakał na widok Jerozolimy, przewidując jej zagładę. Były więc te łzy i oznaki serdecznego współczucia dla zbolałego serca jego rzeczywistą pociechą. A ponieważ nieskończona dobroć jego żadnego dobrego uczynku nie zostawia bez nagrody, korzysta więc ze sposobności, by tym niewiastom powiedzieć słów kilka, które dla ich zbawienia byłyby na pewno bardzo pożyteczne. Rozważymy to w drugiej części tego rozmyślania. Zwraca im więc Jezus uwagę, że więcej niż o cierpienia Jego, które prędko przeminą, troszczyć się powinny o dusze swoje, o zbawienie swoich krewnych i bliskich. Płaczecie, mówi im, nad gorzką śmiercią moją, ale męka moja nie za długo się skończy. Śmierć moja przemieni się w zmartwychwstanie. Wrócę do Ojca mojego, do Królestwa Wiecznej Chwały. Lecz dla was, córki jerozolimskie, gotują się czasy okropne i straszliwe karanie przyjdzie na miasto wasze. Kogo te czasy zastaną bez wiary i pokuty, ten pójdzie na wieczne zatracenie. Dlatego nie o mnie się troszczcie, ale o dusze wasze i o dusze synów waszych. Albo jak te słowa Zbawiciela naszego tłumaczy święty Leon Wielki. Nie płaczcie nade mną, który dziś umieram dla odkupienia świata, a którego, gdy przyjdę sądzić świat, ujrzycie jaśniejącego w chwale Ojca mego. Dobrowolnie idę na ukrzyżowanie i śmierć, abym śmiercią moją zburzył królestwo śmierci. Nie płaczcie, mówi i do nas Zbawiciel, gdy nie tak płaczemy, jak potrzeba. W życiu duchowym wiele na tym zależy, byś umiał rozróżniać między łzami a łzami. Bo nie wszystkie łzy są prawdziwymi perłami pobożności i łaski. Jak może być prawdziwa skrucha bez łez, tak też nieraz bywają łzy bez prawdziwej skruchy. Trojakie może być źródło łez. Są naprzód łzy czysto przyrodzone, a źródłem ich pewna miękkość i tkliwość serca. Ludzie takiego temperamentu łatwo się rozrzewniają aż do łez. Dość im spojrzeć na uroczy krajobraz, na pogodny zachód słońca, albo usłyszeć jakieś słowo rzewniejsze, albo w książce trafić na ustęp rozczulający, a już im oczy zachodzą łzami. Takie łzy nie mają żadnej lub prawie żadnej moralnej wartości. Po drugie, nieraz i czart człowiekowi łzy z oczu wyciśnie, kiedy chytrze i złośliwie go roztkliwia, aby się uważał za doskonałego, choć jest bardzo niedoskonały, albo żeby innym wydawał się pobożnym i świętym. Takie łzy są oszukaństwem, wiodą duszę do pychy i obłudy, mogą zaprowadzić na zatracenie. Po trzecie, mogą być łzy skutkiem łaski Bożej, gdy Duch Święty tak rozpali wolę człowieka świętymi uczuciami i pragnieniami, że łzy słodkiego wzruszenia płyną z oczu. Bojaźń sądów Bożych i tęsknota za niebem, powiada święty Grzegorz Wielki, są to dwa źródła łez świętych. Gdy miłość Boża człowieka do łez pobudza, powiada święty Augustyn, takie łzy są prawdziwie zbawienne. Kto płacze z żalu nadprzyrodzonego za grzechy swoje albo ze współczucia nad gorzką męką Zbawiciela, albo z innej pobudki odnoszącej się do czci i służby Bożej, temu łzy jego będą policzone na żywot wieczny.
Takimi łzami świętymi i Bogu miłymi płakali święci Piotr, Magdalena, Franciszek z Asyżu i tylu innych. Nie dziw zatem, że łzy z tak świętego źródła płynące, święte też w duszy sprawią skutki. Dusza pod ich wpływem staje się bardziej pokorną, łagodną, umartwioną, a w miłości Boga i bliźniego bardziej gorliwą i wytrwałą. Westchnienie serca. O Jezu, Zbawicielu mój, któryś za grzechy moje przelał wszystką krew swoją, czy nie jest rzeczą słuszną i sprawiedliwą, bym ja za nie przynajmniej łzy gorące wylewał? I chociażbym całe życie moje płakał, nie dość by łez było na obmycie grzechów moich i na wywdzięczenie się Tobie za nieskończoną miłość Twoją. Użycz mi więc, Panie, błagam Cię, takiego daru łez, jakiego użyczyłeś Piotrowi, wybranemu apostołowi Twemu, i Magdalenie, świętej służebnicy Twojej. Przemień oczy moje w źródło łez, z którego by płynęły łzy żalu za grzechy moje i łzy serdecznego współczucia w boleściach Twoich. Łzy miłości i wdzięczności za tę miłość nieogarnioną, którąś mi okazał. Łzy świętej tęsknoty za wiecznym połączeniem się z Tobą. A Ty, ukochana Matko moja, ofiaruj za mnie, biednego grzesznika, te łzy, któreś pod krzyżem wylała, abym otrzymał to, o co tak serdecznie proszę. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Serce Jezusa, proszę najgoręcej, sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Sprawnie Cię kocham, kocham coraz więcej. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Przenajświętsza Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Jezu, Zbawicielu świata, zmiłuj się nad nami. Jezu ukrzyżowany, zmiłuj się nad nami. Jezu, oblubieńcze w purpurę krwi swojej obleczony, zmiłuj się nad nami. Krwi Chrystusowa najsłodsza, napój mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, nadziejo moja, utwierdź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, wzniecenie miłości, zagrzej mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, obmycie duszy, nasyć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, sadzawko niemocnych, uzdrów mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, źródło miłości, oblej mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, nad śnieg śliczniejsza, wybiel mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zmazy oczyszczająca, oczyść mnie.
Najświętsza krwi Jezusowa, serca twarde zmiękczająca, nawróć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, obmycie grzechów, obmyj mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, morze miłosierdzia, zatop mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, ślepe oświecająca, oświeć mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, umarłe ożywiająca, ożyw mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, lekarstwo chorujących, ulecz mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, gniewu Bożego przebłaganie, pojednaj mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, grzesznych ucieczko, przyjmij mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zapłato odkupienia, odkup mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, piętno czekających zbawienia, napiętnuj mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zastawu żywota wiecznego, otrzymaj mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, aniołów podziwienie, wzbudź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, aniołów radości, uwesel mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zapalenie cherubinów, zapal mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, wesołe śpiewanie serafinów, rozwesel mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, oczekiwanie patriarchów, pociesz mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, przez proroków obiecana, utwierdź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, posilenie apostołów, umocnij mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, potęgo męczenników, wspomóż mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, napoju wyznawców, ochłodź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, utwierdzenie zakonników, utwierdź mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, czystości panien, oczyść mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, wszystkich świętych uwielbienie, uwielbij mnie. Najświętsza krwi Jezusowa, zwycięstwo nasze, ukoronuj mnie. Najdroższa krwi Jezusowa, przy obrzezaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, w ogrójcu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, przy ubiczowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, przy ukoronowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, przy zdarciu szaty wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, przy ukrzyżowaniu wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Najdroższa krwi Jezusowa, przy otwarciu boku wylana, zalej ogień dusz czyśćcowych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Jezu. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, Jezu. Chryste, usłysz nas, Chryste, wysłuchaj nas. Kyrie eleison, Chryste eleison. Módlmy się. Dopomóż, Panie, sługom i służebnicom Twoim, któreś krwią najdroższą odkupił i za nas wylał, aby była nam na odpuszczenie wszystkich grzechów, niedbalstwa i nieświadomości naszych, na wspomożenie nas i utwierdzenie w łasce Twojej. Amen. Za dusze zmarłych,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Modlitwa. O Jezu, miłości moja, oto wylewam duszę moją przed obliczem Twoim, nadzieją moja, Jezu. Twojej gorącej miłości żarliwie łaknę. Z tej oto przyczyny Ciebie pokornie błagam. Zechciej Twoją gorącą miłość z nieba zesłać, aby serce moje i wnętrzności rozpaliła. Błagam Cię, abyś najcenniejszą krwią Twoją, o Jezu, oczyścił wszelkie nieprawości moje. Odkupicielu mój, Chryste Jezu, Tobie oddaję siebie całego. Zjednocz mnie z Tobą, nie odrzucaj mnie od siebie, nie odbieraj mi świętego Ducha Twego. Niech mnie nie gubią moje nieprawości, bom stworzą z dobroci Twojej. O Boże mój, całym serca afektem pragnę, aby wszyscy poznali Ciebie i czcili, aby cały świat Tobie służył i Ciebie jedynego uwielbiał teraz i na wieki wieków. Amen. Najmiłośniejszy Panie Jezu Chryste, pragnący tego naszego zbawienia, którego tak wiernie, tak gorąco szukasz, błagam Cię ze względu na Twą najdoskonalszą miłość. Dozwól mi, abym każdą intencją, szczerą, czystą, prostą, a nadto zgodną z wolą Bożą i cokolwiek robiąc, żyjąc i umierając, niczego innego nie szukał, niczego innego nie zamierzał, jak tylko chwały i upodobania Twojego. Tego dozwól mi, najwierniejsza miłości, abym za Tobą z całego mego serca tęsknił, Ciebie miłował i pragnął w czasie i w wieczności, a łaską Twoją ugasił żałość za wszelką miłość własną. Amen. Przeciw pokusom cielesnym. Ty wiesz, o dobry Jezu, jak ostre zmagania ciała ogniem mnie trapią i jak nieustannie w niebezpieczeństwie zawsze widzę moją ułomność. Nie dozwól, Panie Jezu i Przenajświętsza, Matko Chrystusowa i Dziewico, przy moich ogromnych zbrodniach, które popełniam, ażebym dla nikczemnych i chwilowych uciech cielesnych Waszą chciał przyjaźń i wieczne szczęście zatracić. Wspomóż mnie, Jezu Chryste, kiedy we wszelkich moich bojach słusznie walczył będę, by przez Twoją miłosierdzia rosę całe we mnie wypalenie ciała ugaszone zostało, abym przez Twoją łaskę ciało, nieskazitelną duszę i umysł wolny od nieczystych myśli zachował i od nieczystych rozkoszy cielesnych nie tylko uciekał, lecz ich się brzydził. Wyrzucę ze serca mego wszelkie światowe i cielesne namiętności i obejmę Ciebie, serce świata, najczystszy oblubieńcze duszy mojej, Jezu. O Jezu, słodka miłości, mnie daj siebie, do siebie przyjmij mnie i niech imię Twoje będzie błogosławione na wieki wieków. Amen. Bądź pozdrowione, serce mego Pana,
przed Tobą grzesznik, pada na kolana, przyjmij ten pokłon lubogrzesznej duszy, niech ją Twa dobroć żalem szczerym skruszy. Tyś jest stolicą boskiej Twej dobroci, proszę, niech ona moją złość ukróci, niech krwi serdecznej ten odniosę skutek za grzechy moje, bolejący smutek. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Christe usłysz nas, Christe wysłuchaj nas, Christe wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco jedyny Boże, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, nieskończonego majestatu, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, świątynio Boga, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, przybytku najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, domie Boży i bramo niebios, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, gorejące ognisko miłości, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, sprawiedliwości i miłości skarbnicą, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa, dobroci i miłości pełne, zmiłuj się nad nami. Serce Jezusa,
cnót wszelkich bezden na głębino. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, wszelkiej chwały najgodniejsze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodoba. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło życia i świętości. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, ze lżywością napełnione. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, w uczniom przebite. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze. Zmiłuj się nad nami, serce Jezusa, krwawa ofiaro grzeszników. Zmiłuj się nad nami,
serce Jezusa. Zbawienie ufających Tobie, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa. Nadziejo w Tobie umierających, zmiłuj się nad nami, serce Jezusa. Rozkoszy wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Ty masz, Panie, ludzkie serce, które cierpieć kochać umie. Me cierpienia moją radość, moją miłość też zrozumie. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do Twego. Proszę Ciebie, dobry Jezu, cichej naucz mnie miłości, co przebacza, jest łagodna, jest cierpliwa, nie zazdrości. Jezu dobry i cichy, serca pokornego, daj mi serce nowe, podobne do